Kamusta mga higala? Welcome sa atong channel. Welcome sa Bisayang Crafter. Karong adlaw maghimo ta og paper beads para gamiton maghimo og kwintas. So materials kay papel, kanang mga bija-bija nga papel. And then cutter, or if wa mo'y cutter, pwede ra pod mo gamit og gunting. Para straight, gamit ang ruler. Pero today magamit ta og cutter. Okay, para mas paspas. Okay, ingani ko mag-cut. I-slant ni mo yung muhang papel. I-slant. So, maghimo ko duha ka buok. So, muna ni natay papel. Kakat na taog papel. So, ato na ning i-roll o cotton na ito itong papel. Natay roller nga gamiton. Ang roller na siya marag slit diri. Anak ni mo and of course, glue. And anak ni may butang imuhang. And then lukot. Lukot. Kamusta mga higala? Hope na mos kalipay. Tug nga to blue. Ang pilit. And i-glue na to pod aning kilid. Kaya para short nga di mo bukas. And so na natay paper bead. And og daghan tag kinat nga papel. So nakadaghan pa ka og beads. And ngayon kung hindi mo pulsiras na gamitan og elastics. So muna ato ang paper beads. And napo ko yung mga finished product na auto paper beads. Like, ani nga itong kwintas. Ani siya elastic atong gigamit. Right there. Okay, that's all for today. Puhon na pod. Please. At Nico kay maghimo patag mga ubang pang mga crafts. Bye-bye. Salamat sa pagtanaw.